Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Abu Anas, onorá Abu Anas báiye hoiddé. Hás gorí añára bossóijja ókkolóre hoiddé. Hás goríyoré añára zani ki zobolor mazé cómoi háçaidde, zukore fukore hábaire cómoi háçaidde. Onoráre maribálla, haçibálla, dóribálla no. Hókumot loiyaré, e zani ki terrorist zani koumi tarálle zani ki military tarálle larái goríbolla buliyaré zani ki incállah añára cómoi háçaidde. Tóile onorá aijjó foijjonto gom óizo goi, aijjó gom óizo goi. Onoráre hucíyari di zar, aijjó gom óizo goi. Hás gorí zetará tabbe gorór, ítara aijjó gom óizo goi. Fura Ruáingar muúntun héndilla asé niki bidi bidi diyoré, héndilla fura duniyaittún zani ki maf saiyóre. Óne onorá aijjó gom óizo goi, onorá zani ki hucíyari diya zar, onorá zodi gom no dóti gile, añára zani ki hon rasta loi gom óde ektiyar híyan añára onorár uore goríyum. Incállah, hás gorí bossóijjar hoiddé, hás gorí bossóra zetará asó, zetará zani ki tabbe goródde asó, zetará zani ki endilla military fuñdo fuñdo duñrodde asó, zetará zani ki hítara zani ki zeduggún zani ki negarani gorá foré, zedún raabari gorór, hítararé hoiddé hás gorí. Onorá gom óizo goi, bossóijja ókkol gom óizo goi, onorá bossórar gín gom óizo goi. Zodi gom no dóti gile, wallahi gorí hoiddé tuáñra ezzon uddá hári no faribá. Hás gorí iya boyan raká foijjé dé sirif bossórolla buliyóre. Hás gorí bossóijja ókkol onorá ezzon nori gom óizo goi. Fottí zon zonor hoiddé ezzon nori gom óizo goi. Tuáñra zasé niki na, onorá nam no dórir, onorá gom óizo goi. Onorá loi hona mukabela goríbolla tíyai dé no. Onorá dóilla manúic añáráttu lagedde. Onorá zani ki, añáráre zani ki sáñt diba buli añára acá gorír aró. Añára acá gorír dé, onorá añáráre loi sáñt diba buli, añáráre loi zani ki taaruf goríba buli. Fura Ruáinga loi taaruf goríba, fura Ruáingar muúntu tuáñra toba gorí, estagfar gorí, Allar hañsé girazi gorí gorí tuáñra onorá gom óizo goi. Hás gorí bossóijja báiyain ókkol, onorá gom óizo goi. Onorá gom óizo goi, onorá gom óizo goi. Zodi gom no dóti gile, zodi onorá gom no dóti gile, hon torika loi gom óde híyan rasta añára incállah añára tiyar goríyum. Assalamu alaikum warahmatullah.